Chere masi chingkin tanglo. Hirjir. Tokbang neli Sarmon Ronghang, neli kedo ladak Howraghat. Nang pen neli kanghon kematha angdeng mesen sita bangke aphan ke karsose anok ason ipinchong thudetlo. Kabukroi pen ipaban thudetlo. Itum aphan ivi kephoring esek ke nangchiri bomlang. Nonke era pidet dosoi etheklong pen ke epangkri pemelo de. Chobaite tangtha te jo. Nonke ephan nangne boidetpo ajoine si ikoi ponbomlo ephan ke. Jonghe seng arlo vulu aduk le do sita itum methang si chepadok unchotpo. Kedo kedam ta chingkinpik akailo. Isonson ke lamthe le pabardun sita bangke nothong asonsi cheparjan idetsi manpo. Kardom, tokbang neli Sarmon Ronghang. Lapen nanglitum labangso ahirjir arju-ik mesen pulote like, comment nangpi-ik vek tha, lapen ke labangso ahirjir pachethang-ik tha nangli jirpo jirpi lapen ke nangli family atum aphan. De tangte pini ke labangso ahirjir karansi ingtonkokpo mo kaprek a-videos along le chetong thulonang. Kardom, dome thakme.